Buku acara na tadingkon, tabuka ma halaman 22. Marhite ende nomor 158, Jesus Debata. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia. Amen. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Jahowa, Amanami na di banua ginjang, Ho do na mangaturhon pardongan saripeon i. Diida Ho do dongannami on, si Bintang Sandro Sianipar, dohot si Yuni Elisabet boru Silalahi, na marsangkap naeng marbagas, jala na ro do nasida mangido pasupasum. Antong sai tatap ma nasida di bagasan asi ni roham. Pasupasu jala ramoti ma nasida marhite pangkaholongim. Rajai ma nasida marhitehite Tondi Parbadia, asa mamungka jala marujung di bagasan dame pardongan saripeon i. Tangihon ma tangiangnami on ala ni asi dohot holong ni roham. Amen. Hundul. marbagason. I ma si Lintang Sandro Sianipar, jala Yuni Elisabeth Silalahi. Na marpungu do hita manogot on di bagas joro ni Tuhanta di ibadahta. Jala hujaha ma hata ni Debata na gabe turpuk jamita di ojahan parsaoranta manogot on. Tarlumobi di hamu na dua pengantin. Asa huenget ma hata ni Debata sian buku na sinurat ni Apostel Paulus tu huria Rom. Rom bindu 12 ayat 9. Songon on ma na tarsurat disi. Unang ma marpangansi holong ni roha i. Hagigihon hamu ma na jago, parean hamu ma na denggan. Saulak nai hujahahon. Unang ma marpangansi holong ni roha i. Hagigihon ma na jago, parean hamu ma na denggan. Hendaklah kasih itu jangan pura-pura. Jauhilah yang jahat dan lakukanlah yang baik. I ma anggo sahatna. Hamu angka amang inang na hinaholongan, dongan sahaporseaon di Tuhan Jesus Kristus. Hata sipaingot, hata poda, mardongan elek-elek do dipasahat Apostel Paulus tu huria na parjolo i, tu angka halak Kristen na adong di huta Rom. Ia poda i, sipaingot i, i ma asa dipariahi nasida ganup ngolu na di bagasan holong ni roha, ngolu na sai tongtong mangulahon parsuruon ni Debata, asa holong masihaholongan hita halak Kristen. Ndada holan tu donganta Kristen, alai tu saluhut jolma. Naeng hata sipaingot ni Apostel Paulus tu halak Kristen na adong di Rom, asa ndada holan di hata holong ni roha i, alai patar ma i angka amang inang marhite parniulaan ni ngolu ni jolma siganup ari. Didok ibana di bagasan turpuk on, unang ma marpangansi holong ni roha i. Hendaklah kasih itu jangan pura-pura. Adong do holong ni roha na marpangansi, adong do holong ni roha na marpura-pura, adong. Bahkan na lebih ngerina, adong didok holong bodari. Kasih yang tidak murni. Holong alai ndang laho pangoluhon. Alai sebalikna gabe pamateon. Songon dia do holong na marpangansi, kasih yang berpura-pura? Satu, ndang sian rohana na polin, dari hatinya yang murni mangkaholongi donganna jolma. Dua, dibahen ibana pe angka sibahenonna, diuduti ibana pe angka donganna, ala na naeng adong do sibuaton ni ibana. Dia ingin mengharapkan imbalan kepada yang dia tolong. Diurupi pe donganna, asa adong do jangkonna, asa adong do buatonna. Kemudian kasih yang tidak mendidik. On ma na hubuat i, na berpura-pura do tonga i. Dibahen dihaholongi, contohna, aha na binahen ni anak on langsung dipangido. Ndang diboto manang masalah yang akan ditimbulkan ketika seorang orang tua memberikan semua apa yang diminta oleh anaknya. Dijalo A, dilehon A, dijalo B, dilehon B. Sahat tu C, dilehon D. Bukan demikian juga yang namanya kasih yang baik itu. Kadang kita harus mampu mengatakan tidak kalau memang tidak, iya kalau memang iya. Lintang Sandro Sianipar dohot Yuni Elisabeth boru Silalahi. Na marbagas, na pajongjong pandongan saripeon, na ro manjalo pasupasu nasida tolopan. Asi ma roham Tuhan. Layakkanlah ibadah kami ini di hadapan Tuhan. Biarlah pujian kami berkenan di hadapan-Mu, ya Allah. Dan kami mau menyerahkan pengantin berdua ini, Bintang dan Yuni, ke tangan pengasihan Tuhan. Sai Ho ma Tuhan na mambimbing, manogunogu anak dohot boru di huriam on, gabe sada rumah tangga na biar, rumah rumah tangga siteguon, rumah tangga na tongtong hot sahat tu na hamatean manirang nasida. Asi ma roham Tuhan, lomokhon ma hatami tu ganup rohanami be na pungu dison. Lumobi di kedua pengantin on, asa holong na sian Tuhan i ma mian di ganup roha nasida be. Pasidingon jala padaoon nasida ma angka ulaon na jahat. Alai hangoluhon nasida jala sipareon nasida ma ulaon na denggan. Asa patar Tuhan hadirionmu di nasida marhitehite pambahenan nang pangkataion nasida tu saonari on. Jala pos rohanami, sai pasupasuonmu do nasida Tuhan tu saonari on. Pasupasu pardagingon dohot partondion. Tuhan akan cukupkan apa yang mereka butuhkan. Makanan, minuman, pakaian. Bahkan jika Tuhan berkenan, Engkau akan mengizinkan mereka berketurunan, maranak, marboru ma nasida, gabe nasida tu joloan on. Ale Tuhan, dung suk hami sian tongatonga ni bagas joro on, di hasuhuton nami, paranak, parboru, marga Siagian dohot Silaban i. Ro di sude angka uduran, tutur, sisohot na nigokhon nasida. Naeng patupa ulaon pesta adat, siapa tahu pesta unjuk sadari on. Tiroi, ajari, togutogu ma hami Tuhan, asa mangkorhon hasangapon pujipujian ulaon nami di adopan. Padao angka mara, padao angka parsalisian, abat-abat, parsahiton nang tahitahi ni angka na sungkun marroha. Asi ma roham, on ma tangiang elek-elek nami. Jala molo tung adong na hurang sempurna Tuhan di pangidoan nami, pangulaon nami, pambahenan nami, sai unang ingot Tuhan angka dosa nami. Alai ingot ma hami ala ni tingki ni basam. Sesa ma angka dosa pangalaosion nami, asa tama hami di adopanmu, gabe anakhonmu hagoran ni pasupasu i. Martangiang hami tu Ho, holan di bagasan Anakmu, Kristus Jesus Tuhan nami. Amen. Yang Maha Kudus. Didok ibana ma, ndang denggan sasada baoa i muncul. Hubaen ma di ibana sada boruboru pangurupi di ibana, bahen angkupna. Angkup ni i didok Tuhan Jesus, ganup na paulakon na niulina, ia so ala ni na marmaenan, na palangkuponsa do, pangalangkup do nang na mambuat na sirang i. Antong na pinadomu Debata, ndang jadi sirangon ni jolma. Songon on didok Debata tu baoa i, hamu angka baoa, haholongi hamu ma pandihutamuna be, songon Kristus na mangkaholongi huria i, jala na mangalehon dirina humongkopsa. Unang muruk hamu tumpak nasida. Ingkon marroha hamu mandongani nasida. Sanga bahen hamu nasida songon dongan tangiang di hangoluan na so ra suda. Dung i songon on do didok hata ni Debata tu angka boruboru. Dioloi angka parompuan ma baoana be, songon pangoloina di Tuhan i. Ai baoa i do ulu ni pangkihutana, songon Kristus ulu ni huria i. Ingkon boto, porman, tongan, mardongan halambohon dohot halimahon ni tondi, parange ni boruboru i. I ma na arga di jolo ni Debata dohot di jolo ni jolma. Antong songon angka na marparangehon hata ni Debata ma hamu, sumurungkon parasi ni rohaon dohot habasaon dohot haserepon ni roha ma hamu. Masipauneunean ma hamu dohot masiasian. Saluhut lili ni roha, muruk, rimas, hahonggahion dohot pangisaion i, dao ma i sian hamu. Alai di ginjang ni saluhutna i, masihaholongan ma hamu. Ai i do rahurahur ni na sun denggan. Dung i dame na sian Debata, i ma mangarajai di bagasan rohamuna. Jala saluhut na binahenmuna, marhitehite hata manang pambahenan, tongtong ma i marhitehite goar ni Tuhan Jesus, asa Ibana mangarajai rohamuna dohot laumuna. Antong nunga dibege hamu hata ni Debata, taringot tu di pardongansaripeon i. Na manungkun ma ahu nuaeng jumolo di ho ale pangoli, Bintang Sandro Sianipar. Olo do ho, maka jongjong di jolo ni Debata na umboto saluhut, dohot di jolo ni angka dongan na pungu dison, na dipatudu roham do si Yuli Elisabet Silalahi na niritmon gabe donganmu saripe? Olo do ho mangkaholongi ibana sian nasa roham dohot mangulahon sian nasa roham, huhut marparangehon parange na badia rap dohot ibana? Na olo do ho manganjuanju dohot hagaleonna, tung so ra hurang parangena, jala na so tupa paulahonmu manang tadingkononmu ibana, paima di silang hamatean hamu sogot? Molo naung sada roham mangoloi saluhutna i, dok ma alusmu. Na manungkun ma ahu dohot di ho ale inang, Yuni Elisabet Silalahi, niriri ni si Bintang Sandro Sianipar on, bahen donganna saripe. Na olo do ho mangkajongjongkon di jolo ni Debata na umboto saluhut, dohot di jolo ni dongan na pungu dison, na dipangido roham do si Bintang Sandro Sianipar on gabe simandukmu? Olo do ho mangkaholongi ibana sian nasa roham, dohot marpangalaho na ture maradophon ibana, dohot marparangehon parange na badia paboa halak Kristen ho? Jala na so tupa ma hinolongkon manang tadingkononmu ibana, paima di silang hamatean hamu sogot? Molo naung sada roham mangoloi saluhutna i, dok ma alusmu. Antong, manjalo hata-hatamuna ma hamu paboa hot ni panemuna. Naposo ni Debata do ahu na mamboan hatana tu hamu, marhitehite goar ni Debata Ama, Anak dohot Tondi Parbadia do mandok: Na pinadomu ni Debata ndang jadi sirangon ni jolma. Amin. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma hamu. Disondangkon Tuhan Debata ma muhita tu hamu, jala asi ma rohana mida hamu. Dinompakkon Tuhan Debata ma bohina tu hamu, jala dipasaorhon ma damena tu tondimuna be. Sai pinarbadia ma goarMu, sai ro ma harajaonMu. Asi ni roha ni Tuhan Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni Debata, dohot parsaoran ni Tondi Parbadia ma na mandongani hamu saluhutna. Amen. Horas ma di hita, amang inang. Sahat ma tu paradalan nami. Ya, salam dulu anak kita dulu pertama, baru main. Salam. San ma hita paranak, jala hamu ma inang. Masuk ma hamu. San ma inang, samping anakta. San hamu. Biasa i ma hata baen.